Engithandazela abantu mababuyele emasikweni. Engithandazela abantu mababuyele emasikweni. Ah, sengithandazela abantu mababuyele emasikweni. Mababuyele, mababuyele, mababuyele. Yebo. Bafo. Wami isikhathi esingaka uyibheka wena. Wenzenjani bafo? Ngakucabanga kangaka. Hayi baba, ngiyilutho. Ngiyacabangela nje, abuke umsebenzi sawushelwa ubaba. Kanti-ke bafo. Bafo, ake siqhubeke nje bafo sizame le ntombazana ngeke sisihluphe. Hhayi-ke baba, awukake mina labantu ngiwayizi. Ithemba sengalilahla baba. Lo muntu akangifuni bafo, uhlulwa ngisho nokuzenzisa mfowethu. Kanti-ke bafo akufuneki uvume lokho ngoba bafo ikhona into engakunikeza yona, ikhona isikhafu engakunikeza sona. Uzobuya naye ephila. Ah, nakho-ke. Yabona-ke bafo mina, uma ngimnqoba, ngifuna ukumnqoba ngiyimina nje. Akukho sigabhu engizosebenzisa la bafo. Hayi suka. Bafo, izokuhlula le nto. Hayi. Wekayise, uhlukaneke nokugila le mgwili ingane yakho yokuthi muye emfuleni uhambe iminyaka elishumi. Ufuna usheshe ubuye. Hhayi, akangizame-ke namhlanje gogo, uzongithola kahle. Ngizoziyela mina le emfuleni, ngiyomlanda ngeqakatha. Ilungile gogo, ngizosheshe. Hhayi, kokusiza impela ukuthi usheshe ubuye, ngoba hhayi namhlanje uzongithola kahle. Ngizosifikela ngeqakatha le emfuleni. Uzongazi namhlanje. Uma usakhumbula nje umntaka uma ingane yakho ukhohlwe yimi ngakho bekuphekela. Manje uqiniseleke ubhuti wakho. Kuzomela uqinise umthetho ngoba uyena umgogodla wakho ozothi uma usubhedile akulungise. Shuthi mina la ekhaya ngohlezi ngikhunjuzwa ngezinto esezadlula. Mamela. Sala netiyami. Oh, ngiyabuya gogo, ngisawubheka ubaba uZungu, usafuna ukolanda umkhomiso. Hayi Nkosi yami. Ngabe zonke iy'ngane zinjengalezi ezami. Hayi. Hayi shem. Angeke zilekwane, ngeke ngibuyele kuwe. Angeke zilekwane, ngeke ngibuyele kuwe. Angeke zilekwane, ngeke ngibuyele kuwe. Ungihlukumezile kwanele, ngeke ngibuyele kuwe. Hawu, sungaze ungishiye kanje kodwa uyangibona ukuthi ngiyawa lapha usangilekeleli. Yazi thina samsoloko siphumile nje endlini uthula akhuluma lutho. Kodwa kanjani? Ufuna ngithini? Awungitshele mfana, ulindeleni ukuthi ngithini? Ngigiye ngijabule ngijabuleleni ukuthi ngiqabule ubusuku bonke ngingazodlala ngami. Kanti usushola ukuthi angeke ngize kimi ukuthi awufuni uba nami. Ngifuna ukuba nawe. Nawe uyakwazi ukuthi ngiyakuthanda ukuba nawe. Kodwa phela nami ngumfana ngiyafuna nami ukuthi ngikhulume lapha emsebenzini ngabanye abantu. We Sibonelo sami. Ngabe konke kuhamba kahle. Senahamba nezixhwanguxhwangu nje. Niyawe endleleni abanicosha abafana. Kuye bohamba nami bozohlala kulo. Owami umqondo. Ngiyavuma. Zakithi yini manje? Kwenzakalani? Wemfana. Enye inkinga phezu kwezinye inkinga. Le ndoda ubani ufunani uzobiza isithando sami ngosibonano bakho. Ubiza mina ukuthi ngiyini? Ngakithi wemfana. Wena mfana ungijwayela kabi, Kahleni, kahle uyangazi mina. Kahle Nkosi Ungijwayela kabi, uyazi. Kanjani kahle cabani? Ebikunje nje ngenxa yakho wena. Ungijwayela kabi wena nje. Ngeke ngibuyele kuwe. Uhlonipha wengane yami, uhlonipha, uhlonipha nasemzini. Namhlanje ngifisa ngokuthi nginyale. Ngifisa ukunyala-ke namhlanje since nani nikhula, niyabona ngithi ukuthi niyakhula. And abanye sebeqalile vele sebenza into ey'bhedayo, benza into ey'ngasile. Into engifisa ukuthi nginitshele yona ukuthi nazi ukuthi kubalulekile ukuziphatha kahle. Ungadlali abafana. Awumqomi umuntu wesilisa ngaphandle kwemvumo yeqhikiza. Mekuwukuthi kukhona umuntu okumisayo, uyabuya uzotshela mina ukuthi yazi usibani bani usethe. Futhi kahle kahle yena loyo muntu kumele eze kumina azofuna imvumo yokuthi akhulume nawe. Wena kumele usuke kuyena umtshele ukuthi cha, hamba okhuluma neqhikiza. Mina ngiwumuntu weqhikiza, ngingaphansi kwesandla seqhikiza. Hambeke kulona-ke lona lizokutshela-ke ukuthi uzobese sewenze njani. Mina akukho engikwaziyo. Ngoba mekuwukuthi wena usungiqomile-ke umfana ngaphandle kwemvumo yeqhikiza, usuyahamba usuyokwenza into ey'bhedayo. Mekuwukuthi usuzenzile into ey'bhedayo, umphumela walokho yizifo. Umphumela walokho vele uzomitha futhi ngobani sewenzile okubhedayo. Angithi usuwena usujolile wena ngaphandle kwemvumo yeqhikiza. Kanti ukuba uhambile wayokhuluma neqhikiza, lona belizokutshela ukuthi okay, njengoba usuthatha lesi sigaba lesi, osusithatha-ke manje, kwenziwa u-1 no-2 no-3 no-4. Lokhu akumele ukuthi ukwenze. Kodwa-ke ngoba wena ukhulumanga nalo, usuze wakwenza-ke lokhu. Okunye uma ngabe usuzitholile izifo, umfana bese seyakushiya futhi. Ukushiya nesifo, wakushiya nengane. Lezo zinto lezo zothi uzobe seseziyafuna wena ukuthi uyinakekele. Isifo sodinga ukuthi usinakekele everyday. Okokuqala lokho. Okwesibili, ingane nasebusuku izokuvusa, izobe ikhala, idinga ukuthi uyinakekele. Kokuqala usamithi, yena mhlawumbe uzobe engasekho, uzobe esehambile. Kubalulekile ukuthi uyiphathe kahle, uphile ngokuba yintombi, uyiqhenye ngokuba ubuntombi bakho, ngobuntombi bakho. Uthi uma uhamba uyitshele nje ukuthi no, hhayi ngiyintombi mina, yabo. Kubalulekile lokho guys. Kubalulekile uthi nje uma uhamba nje uyitshele ukuthi ngiyintombi. Ungathi kancane kancane wena usuncikisiwe emakhoneni, kancane kancane wena uncikisiwe emakhoneni. Baze balwa abafana ngenxa yakho. Kanjani? Cha, ziphatheni kahle guys. Ngiyacela ukuthi niyiphathe kahle. Niyiphathe kahle nje. Wazi azi umuntu ukuthi njengoba nje mina ngakhetha ukuba yintombi, ngiyoze ngiphume entombini ngisayintombi. Uma kuwukuthi ngiyabona ukuthi khona esengikufisa, ngihlala phansi neqhikiza, siyabonisana nalo noma ngiyalitshela liyangibonisa lona. Kube ukuthi-ke ngiyaphuma ngendlela engizophuma ngayo ukuze ngiphume kahle. Okubalulekile ukuthi niy'phathe kahle ukuze izifo zinganingeni kalula. Banezifo and ngebazi ngeke asho umfana ukuthi hayi mina nginaso isifo, niyayizwa leyo nto leyo? Ngeke aze asho ukuthi mina nginesifo mina. Cha, uzofika kuwena hhayi ngiyakuthanda. Hawu nami baba ngiyakuthanda. Asambe sendlini ngicela ukuthi ungivakashele. Nawe usuyahamba usuya endlini. Mefika laphayana useyakuthinta laphayana engamele akuthinte khona. Okokuqala lokho esekuthintile futhi akawufakile noplastiki okuyi-protect. Wena usunjani lapho? Usuyatheleleka ngesifo sakhe ngobani? Akakutshelanga ukuthi unesifo. Anizange nize niyikhulume futhi leyo nto kube ukuthi ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda nabese niyadonsana seniya endlini. Lokho akudingakali. Akudingakali. Kubalulekile ukuthi every time lokho mengabe kuwukuthi ukhona osekwenza angabe esaqhubeka. Every time mekuwukuthi uhlangana nomuntu wesilisa ukutshela kanje kube ukuthi wena uyazicabangela wena ngekusasa lakho awucabangeli namhlanje kodwa uyicabangele ikusasa. Udonse lapho bafo, udonse lapho. Hey webhuti. Ubuye ngathi nje usuvele waliphosa nje ithawula kule ntombi leya kopholoba bhuti. Hayi. Yabona la bhuti wona amathemba ami aya ngokushabalala lapha. Hawu. Kuleya ntombi. Manje uthini ngenhliziyo yona bhuti? Inhliziyo yabani? Yami. Hawu. Kona yona bhuti inhliziyo ayiphakelwa phela. Ngiyomthanda nje impela. Noma eseyintethele. Hayi wena bhuti, komele uvele udle lapha kubhuti omdala nje. Akunika amakhathakhatha laphana amabili amathathu. Yabona-ke, yabona-ke, yona-ke ninjena-ke nani nobaba. Yabona mina bhuti, untombi kayise ngizomnqoba ngiyimina ngqo. Akho makhathakhatha engizowasebenzisa la. Engathi lokho sithemba wakho kuzomele wehlise kancane kukona bafo. Ngoba uyabona le ngane ikisa le nale ikenzela nje into ongayiqondi nje bafikisa le nale uyayibona nje nawe le ngane ukuthi ngeke uze uyithole. Hambe bhuti omdala ayikho lento yakho. Kusala kuyogcina mina. Lungileke. Hamba nokuzethemba kwakho. Yazi ngamshukela izolo oh abafana bexabana bodwa. Ngani? Kungani kanti ubabhanqile abafana? Awuboni ukuthi imbodwa besukelayo? Cha phela mina ngiyabathanda. Kodwa phela yonke nje ngangenzela ubafela uphindile. Hayi bo mngani. Ungaze ufake impilo yakhe engcupheni ngenxa yokuthi ufuna ukuthi nje kucasuke umuntu. Hayi cha ukhona buntombi. Wayengehlulela kanti sisi. Yini vele inkinga yakho? Mngani. Kungani ungathandi oyedwa? Kodwa phela akekho sengilalele kubona shame. Ngisaphelele nje mina. Besikhona isidingo sokukhuluma ngaleyo nto. Hawu mngani. Ngiyaxolisa kayise. Hawu. Gogo, hey gogo. Yebo, ngingalana. Ayi awukhuthele ntombi. Uhlezi nje umile ngeenyawo yini? Ungazodlala ngami la wena. Ngikhuthele ini ngikhathele nje ngiyimvithi ukuguga. Uba lokugugile. Wena useyitshitshi kanje. Awu phela wena kusangaqhamuka ibhungu nje likuthathe limuke nawe. He! Hayi waze wangihlekisa wentombi. Awuhlukane nami phansi kuvele ungiyeke nje usho lento oyizelela. Hayi ngithi ake ngizobheka ukuthi untombi kayise njengoba. Kade ngagcina ukumhlola. Ngizofuna ukubuza ukuthi engabe useyintombi yini. Hayi. Usholo ukuthi kungenzeka yini ukuthi lo mfana kaMzobe suwayona ingane yami? Hayi, angishongo kanjalo. Uthini pho? Ngithi mina ngaze ukube kufanele sikubheke lokho ukuthi ngaze ube useyiyona yini intombi. Ingakho ngize la ngoba kufuneka simbheke ngenze sure ukuthi useyiyona intombi. Kulungile ntombi. Ukayise imina mathupha manje ozomletha kuwena. Nazo-ke. Mese ebuya emfuleni nje ngiyamthatha siya kuwena. Futhi ufanele ubusefikile vele kade ehambile lona. Kulungile ke ntombi. Kusho ukuthi sengobona ngani ke mese nifika. Hamba kahle ntombi. Okay ke. Hayi shame. Okay, squeeze. Hayi, okay, ngizokubona. Wekayise, isona isikhathi sokubuya kwatshitshi lesi? Ngiyaxolisa gogo, besinezinye iy'ntombi, kwasho ingoma kwamnandi kwadlaleka kakhulu. Yeyi wena, ungangicasuli. Ngicela ubeke lesa sigubhu lapha. Uyangizwa ngithini? Beka la manzi lapha. Ngoba mina nawe siyakamamtshali njengamanje. Hayi bo gogo. Yila siyakhona lapha. Hayibo. Umsindo wangale ekhaya kwenzakalani? Umsindo ngosengiqhamuka lezi ntabeni. Yini gogo? Buza sisi wakho. Kwenzakalani le ekhaya? Sawubona gogo. Yebo sawubona mntanami. Ufika nje ngidinwe ngiganunwa ngenxa yalento le. Lengezwa le. Sambe futhi wena. Suthuka wena. Sambe wena. Hlehla. Kwenzakalani? Ya wena. Ufunani? Yazi nginey'nto ey'ningi kabi kumele ngabe ngiyazenza ngila kodwa. Ufunani? Isithemba sami ungehlisa nje casukile. Ngiyaxolisa ngiphinde ngenze. No-5 minutes kuphela ukuthi ungitshele nensamba thenga ungitshela yona. Uyazi wena ithemba lami, inkosi enene yedlale ngaba akukho kutheni. Akukho kutheni. Akukho kutheni ngempela. Zakithi okwenza nami ukwenza naye. Kodwa uma ngitshela akukho kutheni. Awuzodlala ngami wena. Sesinesikhathi eside kabi mina nawe siyathandana. Kodwa lutho ungizikisa ikhekhe kusho ukuthi vele uyigcinele yona. Hawu, ayikho loo nto mina ngiyigcinele wena. Uyazi usukela ithemba lami ukuthi ngizolindela iqiniso lami bacoce bese ngiyakunikeza ithemba lami. Sobabili siyazi ukuthi ngamabonga. Kodwa-ke ngoba ngiyakuthanda uzokuzwa kushoyo. Uyazi ngiyakuthanda ukudlala ngami. Yazi Ngeke ngikwazi indlela namhlanje. Ngizoze kubanjwe phela ekhaya. Yona into enkulu. Ngicela understand. Hawu, Simo, baby. Lalela phela. Ngicela ukukhethela wegogo. Hawu, wangisiza ntombi, wangisiza. Hayi bo, wegogo uzwile ukuthi kaMagumede kushoniwe. Hayibo, kushone bani futhi? Intombazane phela le yakhona ekade isebenza eGoli. Maye, le bekusuke kuyiyona ephumelelayo Nkosi yami. Yebo, iyona-ke le shonile. Hawu, Jehova. Kuthi kwenzekeni? Thathi Ngenani? Hawu, ngithi anisezi bo. Imali. Abahlala la. Hayi, ozohlala ngapha. Ozohlala ngapha eduze kwakho. Sanibona. Ninjani? Siyaphila. Hayi bo ntombazane. Uyazi ukuthi ke sekukaningi kuthiwa wena ubalekela ukuhlolwa yindaba. Uyazi ukuthi ufaka mina ecaleni njengoba wenza leyo nto leyo. Angithi ngasho mina ukuthi every time engabe kuthiwa kuyahlolwa wonke umuntu uyahlolwa. Uyazi ukuthi mengabe ungasayona intombi kumele uphume entombini. Ave kuwukuthi kumele ulokhu ubaleka ubaleka kumele ukusho nje ukuthi hhayi sekubhedile. Mekuwukuthi uyasaba ukukhuluma nogogo bese usukhuluma nami. Kungani pho ulokhu ubaleka nje ubaleka ungalisho iqiniso? Phendula wena. Phendula. Ubalekelani pho uma kuwukuthi usaphelele ngoba phela kumele ubalekele ukuhlola uma kuwukuthi uphelele. Kumele nje usho ukuthi hhayi ngeke angisayona intombi ungabaleki uma kuwukuthini usaphelele. Ngikhona nje manje ngila. Ngoba ngithi usulethwe ngenkani la kumina. Makahlolwe nje lo. Into ezoqeda lento ukuthi ahlolwe lo. Nomehlo-ke ngicela wenze umsebenzi wakho-ke ngoba kusho ukuthi njengoba eseze wafika nje usezele kona-ke la. Angikwazi ukuhlola namhlanje ngisesikhathini. Kanjani? Amanga wena. Ungazoqamba amanga. Vula amathanga manje. Mamtshali, hlole lento le. Ngibheke-ke, Hayi. ngibheke. Ngeke ngikwazi ukubheka umuntu osesikhathini na. Ah, Umuntu uma ngabe kuwukuthi akasayona intombi uyasho, hhayi ukuthi abaleke njengoba wena wenza. Hayi mamtshali, kunzima. Hayi kunzima. Ingane zethu. Kodwa manje ku-wrong ngoba phela ufaka mina eceleni kumele ngabe uyasho ukuthi akasayona intombi. Uma kuwukuthi uyakusaba gogo atshele mina angithume mina. Ngize mina ngizokhuluma nawe njengeqhikiza lakhe. U-wrong kumele ngabe uyalisho nje iqiniso. Lo mama uyangithuka, ungibiza ngevila. Ungibiza nge Ewu, lo mama uyangithuka, ungibiza ngevila. Awu bafo, ngithi uyabona yini lento engiyibonayo? Ngithi mina nayi intombi bafo namhlanje lamanqama awu Nkosi yami vele kade ngangifuna le ntombi bafo ngiwa ngivuka namhlanje ngithi ngizowafeza amaphupho bafo. Awu awududlu wentombi ekhaya ngilala ngedwa. Hey uyafa uma nobaba bahlezi uma yenzelwa babithi iyawuqoma phela ntombi awuqoma zange bathi ngawo le ntombi bathi kanje le ntombi. Ish, ekwangwisa kabuhlungu lokho. Hayi lokhuyana wena bhuti ish ikwangwisa kona ish. Hey, ake sibheke nawe. Ah ngizokuthola lokho yakhululeka. Hey umuntu nomuntu nelanga lakhe wentombi. Awu Nkosi yami. Nginolaka manje. Ake sibheke nawe bhuti. Khuluma nami bhuti kwenze njani yini? Usuyisebenzisile le nkeshe kabhuti omdala. Hayi, wena wahlezi ubuza mina nje. Wena ukhona nje umuntu ombonayo ke ngempela. Yabona-ke bhuti inkinga yakhe lena-ke. Wa mina nawe silazi kahle iqiniso ukuthi wena onenkinga kwezothando manje yayisiba ngami le nto. Bafo, bafo, bafo. Masingabhekile soguga sizimpoqo buka. Hayi wena bafo hlisa umoya bekukhona wena. La ngane ngabe ngiwisile mina. Thula naso ustroma nakho. Kodwa ke uphendula umbuzo wakho. Ngeke ngawusebenzisa umuthi lo. Sekusele wona ukuthi sike sidibane kanje naye intombi le. Bese sibona ukuthi iyozala nkomo. Usho kanje bhuti. Ngikutshela isimanga kodwa. Awu, owakithi ngempela wena. Owakithi ngempela wena. Kumele ke wena bafo ke manje sivele siphikelele khona ke emfuleni manje. Masiphikelele emfuleni bafo. Ngifuna ke siqale edlule lapha ekhaya. So sathi hlangabe besanda phela uphehla udweshu labafana bangaphesheya. Ngithi ke Ngithi webhuti babe bethi. asambe bafo asambe bafo bafo. Hayi ngiyakujenwa wakithi wena. Ziyakhala ngempela ke manje asambe bafo. Right kodwa gogo. I-right mntana. Awusho makoti. Ukephi uSizwe angikaze ngimbone namhlanje? Uhambe ekuseni kakhulu gogo. Wathi uphuthuma entabeni ukuyokhipha iy'mbuzi zingaze ziye emadlelweni. Okay. Gogo, engabe ukayise u-right? Mntanami, angiyazi indaba ka-Ayise. Kodwa nje ngizocela ukuthi ungikhulumele naye. Yabo nje i-BP yami izongibulala. Le ngane ayizwa, ngihlulekile, uyangihlula nje. Hayi kulungile gogo. Ngizoke ngikhulume naye. Ngiyabonga mntanami. Hawu baba. Itiye lakho akakaliphuzi namanje. Selize laphola. Hey mamkhithi, inhliziyo imnyama kabi. Funa ukulibona leli tiye. Ngicabanga amanyala enziwa lo mfana la emzini kababa. Lo mfana ucacisa ungilesela amacala la emzini kababa. Cha baba, ake sithi ubaba akayithathanga kahle. Phela usimo. Angeke aze alethe umuntu wesifazane la ekhaya. Ngabe usiphoxile. Phela benoPhindile sibakhulise kahle kabi la ekhaya. Ufuna ukuthini kimi uMkhize? Ngisayimithiyo mina. Angisho kanjalo baba. Ukuthi nje ngigwema umsindo phakathi kwekhaya. Ngiyakuzwa nkosikazi. Kodwa lo mfana ngimdinga la. Ezochaza. Ukuthi lokhu ubudoda ayikho ukufundiswa ubani ngoba mina kuyacaca akaze ngimfundise into ayiyona. Ubudoda lo mfana ufundiswa wuwe. Umnqondo lo mfana. Nami baba ngixakiwe nje. Ngixakwe yilokhu kulimala kwakhe ebusweni. Angisazi noma udinga isiko noma udinga yini. Hayi swa! Bonke abafana bakhula ngaleyo ndlela. Umfana uma ekhula afana nqakisana nontanga yabo ibhakele. Kodwa baba kuyona indlela yokuxazulula inkinga leyo. Ufuna ukuthini MaMkhize kimi? Hayi baba. Hayi angiboni kanjalo. Kodwa-ke le nto le kufanele ukuthi uyibuke ijule. Uyijulisise. Ngicela ukukushiya ke ngihambe ngiye emasimini. Kulungile hamba emasimini ngoba into oyaziyo wena akukhona ukukhulisa lezi zingane amasimi. Awu, sawubona ntombi. Sawubona. Ungahle kodwa. Ngiyaphila njalo. Awu wakuhle kwayintokozo uphinde ngikubone. Hawu namhlanje awudabuli. Ngithi nje ntombi meke weqa nje lo muqa akobe ungiqomile waphuma eceleni. Make kazeqa umuqa. Sake kwenzakalani? Hey wena noni, dukile. Makuthi yona ndlela owafundiswa ngayo ukukhuluma nabantu leyo kini. Hlehla ndoda uzoba nenkinga. Ngihlehla umuntu wami. Yazi thando sami lesi. Umayidali lo, uyangizwa ngithini? Mhlawumbe awukazi uzwe ndoda kuthiwa oseyishayile akakayosi kanti oseyosile akakayidli, oyidlile udla icala. Inkinga yakho ileyo weshakazi. Cathi yinyoni lezi yosini. Ma, Simo, kahle, kahle, kahleni, kahle, we, hayibo, we. Kwenzenjani bafana kusikani bafana kagogo angikaze ngize ngiyibone into enjena selo ngazalwa baba noma sonke isikhathi abafana bazenifeyelwa nibenza into engekho angikaze ngiyibone le Ubiza mina ngoshaka ugogo Imani, ozathi ngibophi. Ozaqhikiza, qhikiza kanti yinto ebingade ngixoxe ukwenzeni. Ngenxa yakho uziyela kanjani ingane ube kwazofana bexoxe nje bangintombazane. Ngixakekile manje. Oh, Jesu, kade ngakubona ngihamba ngiyidlulela. Ngena ngeke. Manje ngenze njani mina? Buku yopha. Into encane, into encane. Akuyona into encane isimo. Yini uhlazula kodwa uyahluleka. Nawe ungangithethisa nawe ungathi. Thula phela, thula. Ngisizeni. Eyi uhlezi umatasa nje. Ninjani ntombi? Siyaphila. Umuntu wesifazane uhlale esebenza. Ngabe sekuyiliphi-ke icala manje? Hhayi akukho cala ntombi. Kuthi nje kunephupho elingihluphayo angisabi ukuthi qotho ngisho nobuthongo. Ngihlezi ngiphupha untombi kayise kungathi uyagana. Kodwa futhi kujike kuphelele nje engasagananga. Usho ukuthini nkosikazi? Hawu ma kwase kwanzima. Kusho ukuthi kuyomele ukuthi sihambe siyozwa khona ukuthi kwenzakalani. Hayi, sikwenze kanjani-ke lokhu? Kuzompela kuzomele umpela ukuthi sihambe siye khona siyozwa ukuthi kwenzakalani. Kanjani? Ngiyabuza phela. Sikwenze kanjani? UMaSibiya wavele wathatha ingane yakhe wayihambisa laphaya khona kaMzobe ukuthi ayihambe iyogana wavele wabuya ney'nkomo zakhe. Ngoba phela manje yayisinesigcwagcwa ebona ukuthi ngeke isathathwa umuntu. Ngathi ngiyabona nje mina sengiganisa ukayise nje kalula kanjalo. Hawu ingane yomntanami hayi mina ngeke. Hayi kodwa-ke kuyobe isinqumo komele ukuthi usithathe leso. Ngoba yini? Ngoba phela ukhulile naye manje. Hhayi-ke khululeka-ke sisi. Yabona kwaNgcobo? Akaze abe khona nhlobo kuzinga zamshiya. Ntombazana yadla. Ntombazana yadla. Ntombi emhlophe qhwa, ntombi emhlophe okwezintaba zolwandle. Nkanyezi yami yokukhanya, ebusuku nasemini. Awusuka ntombi. Cela unginike ithuba nje ntombi, ke ngikhulume nawe. Awu, kodwa ntombi. Hayi sondela mama. Asuka. Ngiyabonga ntombi. Akukho engingakulwisa. Ngiyaqonda ukuthi konke engikwenza Hayi kanti ntombi. Kanti ungibona nje ngisakuthanda njengayizolo, ngisakuthanda njengoba ngangikuthanda kwasekuqaleni. Ngisho ungaya emendweni ubuye ngey'ngane ezilishumi. Ngoqhubeka ngekuqala. Ngimthile. Impela. Uyangithanda nami sekunjani? Ngithi kuwe ngizoshaya zibe lishumi. Le enye ngibuye ngiyibone. Yabona mina ntombi, ngidalelwe wena. Kanjalo nawe futhi ngidalelwe wena. Awu baba, uSimo usephinde walimala futhi. Kanti kwenzakalani ngale ngane? Lo mfana yena wehlulwa yini ukuvika kwabanye abafana? Ushawa njalo. Eyi baba, into encane nje ikhululeka. Yabo nje la mfana ngikhwele ngamdilika, asina ngazibethele kuyena ubabobo. Sobili siyazi ukuthi akusilona iqiniso lelo. Hayi awukhathali kodwa ukumphoxa. Usungazulela intombazane? Hayo, ushawa lentombazana, amantombazane amangaka. Kwakuyintombazane yani leyo naleyo? Ile ngane yasentabeni lapha kaMhlongo ma. Hey. Ayi lo mfana uyangilulaza. Kodwa naye. Uyifuna ubani yonke into yenzayo? Xolisa mama. Uyibani ubani okubona ke yonke into yenzayo? Abakaze ngikufundise into yenzayo mina. Wake ngibona ngezinto yenzayo, wake ngibona shawa abafana mina. Ndincanga ukhipha izinye. Ayikho into echazayo. Ngiphapha. Ngiphapha eyini nje? Ngofisa ngiyangiyeka. Sizo mntanami. Ngabe nikusona nje iy'nhlelo zokuthi nithole omunye umntwana. Gogo. Yini? Ucabangiswa yini manje loo nto? Hayi bo, angikwazi phela ukungacabangi. Phela fanele kube khona iy'ngane la. Ukuthi lena enye ingane asikwazanga ukuhlala nayo akukhomba ukuthi sekufanele singabe sathola mntwana. Uyezwa kodwa Kotini? Ngikuzwa kahle gogo. Yeah. Ukuthi okwamanje besisazile lo mkhonto. Oh, hayi. Ningamzilela umkhonto bantu abami kodwa ke kufuneka nibuye nidlule phela. Hayi ke. Ngizocela ukuthi ningishiye ngisafuna ukukhuluma nobayise. Hayi kulungile gogo, vele nathi leso sikhathi sokuthi sangizocamba la. Sengibona ekuseni. Nihambe kahle. Khululeka Sibiza. Ngiyabonga Sibiza. Ngiyabonga. Yeah. Bhekayise. Ngabe uyamthanda ngempela yini lo mfana wakwaMzobe? Kona ngeke ngize ngifihle gogo. Uqaphela noseze wanenxeba enhliziyweni yami. Ngoba futhi ewumuntu ofuna nokuzovela la ekhaya ezongibona. Awu. Hayi ke musa ukhuluma kahle kanje. Kusho ukuthi thina kuzofanele sinomamtshali sihlasele khona laphaya kwaMzobe. Ukuze phela bakugeze ukuthi wena bakufake emagcekeni ngendlela engeyona. Ngiyezwa gogo. Ngiyabonga futhi ukuthi uzwisise. Kulungile ke sisi. Hey bafo. Angithe ngiphuma ngapha. Yazi isivakashi sakho size kuwena. Hawu bese ngisizwile baba. Ngiyezwa ngiyavilapha ukuhamba. Hayi. Hayi, kwahlala. Lapha bhuti. Yaphila baba. Ah sikhona nsizwa kithi. Hey, kuyibangana wena le ekhaya. Hayi hayi baba, ngeke. Kodwa sithembile nsizwa ukuthi waphuphi kuphephile wena. Nangu sokhona. Hayi sibonga wena baba, kuhambekile. Insizwa singayisiza ngani? Hey. Baba ngikusize ngokuhlupheka la ukhangele ngesifazane. Manje uma ngibheka isikhala sakhe sikhona empilweni yami. Ngakho ngizofika ngizocela ukusizakala ukuthi ngikwazi ukuthi aphinde abuye. Hayi ngikuzwa kahle insizwa yakithi. Kanti ngizwile kuthiwa ubaba hhayi uyabasiza abantu ngakho ngize ngagcine sengiphumelela. Hayi kanti sekusekugcineni ke manje. Ngiyabona uzobuya. Linde lapha nje insizwa yakithi. Khona into engisafuna ukubhekela yona la endlini. Encane. Bamba la. Lana uzokhotha. Ugcobe emashiyeni. Ungalenzi-ke iphutha la uthi ugcobe emashiyeni bese ujike futhi ubheke isibuko. Uma uzowenza njalo hhayi uzobuya ngiyekuthembisa. Ake ngiphokophele ngizodlala impela. Ubuye naye, ubuye naye. Hhayi. Sekuyisi isikhathi impela lesi ukuthi kumele ebuyile yena. Bheka phansi, bheka phansi. Baba ake ngizame ngasapholisa amaseko. Ngiphuthume lo muntu. Ube nenhlanhla ndoda. Kulungile, kulungile baba. Awungitshela ke ntombi ukuthi kodwa umfowethu usakuphethe kahle. Hhayi ngiphethe kahle kakhulu sisi. Hayibo, waqhamuka usunyonyoba ntombi kwenze njani? Mngani, kunini ngikulindile. Ukahle? Qhaqhalaza ukuthi ayikho yini inkanyamba la phakathi. Angeke uze ukhole ukungeza. Bavuka ekuseni bathi bahamba nomamtshana. Hayi. Bayokhuluma mayelana nezamalobolo ezokwenzeka ngokwakhe. Kazi ukuthi amalobolo aseyathathwa? Asazi, kodwa kubukeka kanjani. Hhayi, angikubongele-ke ntombi. Kona uzimisele, usuzimisele ukudlala emzini yabantu. Angazi yazi ukuthi nginokuthuka nje kodwa-ke ke akukho engingakulindele njengoba ehlezi esho naye. Qaphelani ukuthi yena udalelwe mina, mina ngidalelwe yena. Hey, hayi asithembe ukuthi ngawe nokuthi useyichitheki. Hayi bo, awuseyona intombi. Sibingelele. Siyajabula ukuthi siphinde sinibone futhi. Noma-ke izinto zingazange ukuthi zihambe ngendlela esasifisa ngayo ekuqaleni. Sesizitshena ukuthi umakoti uzogcina kungowethu, kanti asibuzanga elangeni. Hhayi siyabonga-ke noma nagcina nje ningenzanga kahle siyabonga. Angixolise lapho-ke, lixhoshwa libhekile. Ake ngibuze la. Ngabe akhona amayeza enawafaka ingane? Noma namfake emsamo wenu namshunqisela ngey'mpopho zenu? Ngifuna nikhulume iqiniso. Eqinisweni kona ma, kona kunjalo. Indodakazi sayibika emsamo ngethemba lokuthi abaphansi bazoyivikela ngoba sasesizitshela ukuthi sengingumakoti wethu kanti asibuzanga elangeni. Cha mina ngithi bakwethu asike siyidlule le ndaba le, singalokhu sibuyeleni emuva. Nesikhathi siyahamba namakhasimende ami angafika noma yinini kuyimanje. Cha bengisacela ukubuza ukuthi nisazomthatha yini uKayise abe umakoti wenu? Lapho-ke ma, Sengingabuza kumfowethu kuyena owasithumayo. Hhayi, ngenkulu inhlonipho. Intombi kayise ngiyamthanda futhi ngizimisele ukuthi ngimthathe abe ngowami. Ngalawo magama-ke impela nje siyoyishaya ziphelele impela. Lalela la. Cela ungizwe kahle. Ngicela ukuthi leli sonto leli lingapheli lezi iy'nkomo zingafikanga. Kwase kushesha kangaka. Hhayi-ke okwenu-ke lokho. Seningakhuluma nomfowenu. Angithi yinina enanimgxisha ngemithi ukuthi ahambe thakathane ney'ngane zethu lo. Nizazongina la. Aha! Cha ukuthi nje nawe uthini? Ayikho intombazane engathanda umuntu onochuku, onolaka, othanda ukulwa. Hayi cha, ngeke. Uyanje mama kwenziwa yini? Mama. Uthando. Inkinga nawe wenza kakhulu. Lento eyenzekile nje kulo mfana wenkomo akuyona into ethini, into encane. Into encane. Ukuthi nje ngiyinsizwa ngeke ngivume ukuthi umfanana wenkomo kanye nalo bhuti wakhe lo odlala untombi kayise bezomhlasela, ngeke ngiyivume loo nto mina ngiyinsizwa. Hawu buka-ke manje, buka-ke. Ngikhuluma ngathi wena ukhuluma ufaka abanye abantu. Inkinga yakho ilapho-ke ukuthi wena ukhulile nje. Awuhambe wacabanga ukuthi ufunani empilweni. Ngikhathele wena eh. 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 Ngiyabonga wena. Awungitshele-ke sisi. Umfowethu masebhonye kangaka ngenxa yakho. Uzizwa kanjani? Cha, ngiyaphika. Uyahlangana ntombo ngoba ungenxa yobufebe bakho. Ungenaphi endaweni zami nokukhuluma? Ngiyangena oh. Awungeni. Ngiyangena umfowethu lo bhonyayo ngenxa yakho. Akusiyona yini wakhe. Uma seshayiwe uye ekhaya. Ngihlanganaphi mina? Eyethu Sengiphi mina mababa? Lalela-ke sisi okokuqala mina ngingenandoda wena. Ngihlangana Uwena wathatha indoda yami. Awukhathali lokho. Awukhathali lokho. Bese uyamfebela, ufebela lokho. Lalela-ke sisi. Ingakho sawushaya ngoba uyamkhulumela. Ingakho sawushaya umfana Lalela. uyamkhulumela. Make sawu Akaze umfowethu. nazoyikhulumela. Make sawu umfowethu. Uzowanjani? Imina nawe. Usuka Imina nawe. Uyabona uma selimele, Hayi bo. Angabizanga vele. Hayi bo. Hayi bo ntombazane. Oqala ngilesi. Hayi bo. Ha. Bongcolwane, bomzobe. Hambani nabo-ke bafana basayohambisa lezi zinkomo. Iy'ndlela zabo zibe mhlophe, bafike bephephile. Hambani bafana. Nifike laphana nenze sure ukuthi iy'nkomo zifika zisaphephile, zise-right. Uyigade wena King. Wena ebukani, hlukana namankwebevu. Uyangizwa? Yebo, hhayi ngiyezwa bhuti omdala, ngeke ngize ngibalokethe namhlanje. Hhayi, sohamba nje, sohamba kahle, ngizwe egazini ukuthi futhi nekhehla lizosikhanyisela, sobuya naye umakoti. Hawu uqinisile webhuti. Nami ngizwe egazini nje ukuthi ubaba usibhekile le khona. Hhayi kungcono-ke madoda, ningahamba-ke nisuke nami. Qaphela, uthathe intelezi lapha emnyango, ubachele ngayo bese uchela negceke. Okay lapho. Nihambe kahle madoda, zibe mhlophe iy'ndlela. Yebo. Asiphumele madoda. Hawu myeni wami, hawu phela itiye phela sishiye itiye myeni wami manje siphuthume. Umcimbi uzoqala lesingakafiki, angifuni ukuphuthelwa yilutho nje. Hayi sibale ihawa nkosikazi. Ake ngiphume kabili kathathu bese sihamba ke nkosikazi. Phela laphayana unkosikazi umama loyana uMangcobo. Undodakazi wakho uzoshayelwa zonke iy'nkomo, angifuni nje ukuphuthelwa. Hayi kuleka nkosikazi. Hayi. Lokho phela uMangcobo ukusebenzele. Le ngane onke lapha siyazi ukuthi uyikhulisa iy'ntandane le ngane. Uyabona ukuyiphatha kahle kwayo. Ifundisa naye enganeni zayo. Yebo baba, yebo. Nami nje msukane nje kugane indodakazi yami. Ngifuna nje ukungqabashiya. Awusuka, suka, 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 suka. Ngithekedule, Hey. ngithekedule. Awusuka, Yabona nje ngiqebathule njengehhashi. Awu nkosikazi. Kufanele nje ngibone kahle ukuthi nje hayi ngalelo langa kobe kugana indodakazi yami. Nkosikazi. Sibingelele ekhaya kuMapholoba. Yebo. Njengoba sesibuya isibili lana size ukuzoqhubeka emacaleni ethi esawenzayo lekhaya. Njengoba ke sihamba siphethe iy'nkomo zoboya kanye neziphaketheni. Ezoboya inkomo esiziphethe, ngiphethe isithole sami esivubamabele nenkabi ematshehlathi kanye nemanzi ebafazi bewela. Ngiyama lapho, ezinye ke lezi ezikhona ezisephaketheni. Awu, hhayi ke, hhayi, siyabonga. Sibonge nje kakhulu ke ukuthi nizile nazovala inkebenkebe enanisilimaze yona. Nizoyilungisa namhlanje siyabonga kakhulu boMzobe, siyabonga. Nisebenzile. Hey, we baba. Hey. Samuel olukhamba nje. Hayi ndoda. Wenze njani la kuwena? Khona into engikwenze. Yini kuzokwenzekani webhuti? Angizizwa kahle. Hey baba. Angizizwa kahle. Yini? Hey bo, hey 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 hey. Hey, hey bafo. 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 Hey, Ngika! Bafo. Bafo. Ngika! Ngika! Hey bafo. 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 Oh, sikhulekile ekhaya. Oh, nangu sibari. Sengikhona sibani. Sibari. Uzomphatha kahle udadewethu. Hayi, kanikhululeka sibani. Yabona udadewenu lo udalelwe mina. Kanti nami ngibona nje ngidalelwa yena uqobo. Ngakho-ke awukho oyokuzwa ngelinye ilanga uyokuphatha kabi. Hayi-ke. Winsizwa. Dankie. Dadewethu, usuyohamba kahle. Uzongasiphoxi usuyomndeni. Awuzolenzela kahle. Sibenziswe. Awu insizwa yakithi. Wagcina usizakela ngaleya langa. Ngathi ngisizakala kahle kakhulu ke namhlanje. Uyaphila kodwa isimo sami. Ubaba. Niyazana futhi? Kulungile. Uvelaphi sonke lesikhathi? Sabalulekile lokho simo sami kubalulekile sangile. Hayibo. Sodwa nsizwa. Ntomkayise. Hawu, sithandwa sami. Kanjalo nje. Hawu, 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 hawu. Wena nsizwa uyofuna iy'nduku nje kithi. Ufuna iy'nduku zokushaya mina kanje. Awuhambe uye ediphini ngasuka. Hawu, ntomkayise. Hawu, sithandwa sami. Hawu, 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 hawu. Hawu kodwa ntomkayise. Hawu, sithandwa sami. Hawu, kanti konakelephi kulo mfana ngokugana? Kusho ukuthi nawe nobizo lami lokungaganwa. Hayi kahle bukani ukugxeka umfana. Kunalokhu kufanele ube uyamsupport wena ubhizi ugxekana naye. Kanti wena bafo. Lo mfo wathi uphume eGoli wanika ngapha amakhathakhatha ngoba phela uye kanye lo ongiphuca uDumkayise. Hayi, ngathi kuzoba inkinga ke mokunjalo. Kofuna sithole leli hlathi wagezela kulona bese sikwazi ukuthi simkwazi ukuthi simthole back. Hayi yabo-ke baba. Kuyomele uzame ngazo zonke iy'ndlela ukuze ngimthole uDumkayise. Ngoba manje. Engisashaya umoya. Hawu. Wona bhuti lamakhathakhatha akho uthi ayasebenza ngempela. Hayi ayasebenza bhuti, ayasebenza. Ubani? Uba yini kodwa la ngalesi sikhathi? Qaphela, ngizokutshela ngentombi kayise. Wahamba nomuntu okuyena othatha untombi wakhe. Uthini? Uthi intombi kayise ubengaseyona intombi? Yes. Kanjani nje? Ebengakuthandi. Mina vele bekuthanda. Kodwa singaba kwakho.